Qinersisartunik Facebookimi quppernitsinni apeqquteqartitsinerput iluatsilluarmat immikkut aallakaatitsisussanngorpugut, quppernitsinnilu illit apeqqutitit ukununnga partiinut akunnerup ataatsip affallu ingerlanerani akissuteqarfigitissallugit. Isiginnaartorli illit suli periarfissaqarputit Facebookimi quppernitsinnut facebook.com titarnikut pungasut qinersinermut iserlutik apeqquteqarnissannut. Isiginnaarluarisi. Partiillu arfiniliusut aallartitaat marlukkaartut tamaasa tikilluaqquagut, erseqqissaatigissavara aallakaatitsinitta ingerlanerani ataasiarlutik taarsersinnaammata. Apeqqummulli siullermut saaginnariarta Steen Jeppesen ima apeqquteqarami: Qulequtaq: Nunaqarfiit siunissaat. Apeqqut: Nunaqarfiit siunissami piorsaaffiginiarneqassappat siunissamilu ataavartuartinneqassappat qanorlu? Siullermik Siumut. Tassa soorunalimi inuiaqatigiinni pingaartuuvoq innuttaasut ataqqinassuseqartumik sapinngisamillu aamma naapertuulluartumik pineqarnissaat. Nunaqarfiit oqallisaasaqaat tassanilu ilaatigut aamma ernumassutigineqartarluni allaat nunaqarfinnik matusiniarnertut ittumik ingerlatsisoqartoq. Siumut tungaaninngaanniit isumaqarluinnarpugut nunaqarfiit ingammillu allamik neqeroorutissaqartinnata. Nunaqarfiit aamma allatulli pisussaaffeqarfigigut aamma ataqqinassuseqartumik sullisissallugit. Taamaattumik oqariartuutitta ilaaniippoq sanaartukkat tungaasigut nunaqarfiit mattunnagit kisiannili sanaartugassatigut siammarteriниkkut aamma sumiiffinni isorliunerusunni minnerunnisunilu namminersortut isasoortinnaveersaarlugit suliassaqartitsinissaq tamaviaarutigissagipput. Kisiannimi sanaartortoqarneraluarpalluunniit ineriartortitsineq sanaartornermiiginnarsinnaanngilatit, tassa taakku kisimi iliuusissaappat? Assersuutaannaavoq una, soorunami periarfissat assigiinngitsut nunaqarfinni ingerlatissallugit aallutissallugillu piukkunnartuusut sapinngisamik qitiusumik ingerlatsivimminngaanniit ikorfartorneqarlutik ingerlanneqassapput. Tassani soorunami aamma aalisarneq piniarnerlu aamma aallunneqartut taakkua nukittorsaavigineqarneri Siumut tungaaninngaanniit sakkortuumik ingerlanniassavagut. Tassa ataavartuartinneqarnissaa ilissi sulissutiginiarparsi? Qularnanngitsumik massakkut ineriartorneq maannatut ingerlaannassappat nunaqarfiit ikiliartussapput. Taanna immaqa qimarratigisinnaanngilarput. Kisianni pisussaaffeqarpugut nunatsinni nunaqqatigut oqareernittut ataqqinassuseqartumik aammali naapertuuttumik assigiinngippallaartumik pinnagit sullisissallugit. Taannali Siumup tamaviaarluni ingerlatissavaa. Partii Inuit, nunaqarfiit. Ja, qujanaq. Tassa uagut partiitut pilersinneqarnitsinni tassa pingaarnerpaat ilagivaat illoqarfiit isorliunerusuniittut aammalu nunaqarfiit katataanatik ineriartornermut peqataanissaat inuit oqartussaaqataanerat tamakkiisumik tassani aamma peqataatinneqassasoq. Aamma ineriartortitsinermut nammineq peqataanissaat katataanatik killilersugaanatillu pingaartillugu. Tassani taalaarusuppara pingaarutilittut ullumikkut piniartut nunaqarfinninngaanneersut killilersorneqartarput uagullu iserutta soorunalimi taanna piniarnermut killilersuineq atorunnaarsikkusupparput. Nunaqarfinni inuit ataqqinaataat nammineerlutik pinngortitaq pissusaannik nammineq killilersorneqareertartut taanna imaat qaavatigut killilersuineq kanngunarsaataanersuugami ila nunaqarfimmiunut pingaartumik. Aammalu minnerunngitsumik umiatsiaararsorlutik inuussutissarsiuteqartut aalisakkanik nalinginnaasunik soorlu qeqqani tunisassiorsinnaanermut tunngasunik iloqutai ilanngullugit tamaasa ineriartortitsivigineqarnissaat uagut taanna sulissutiginiarparput. Aningaasat nunaqarfinniipput pingaaruteqartorujussuit pisuussutit immanaqqani aamma. Kisiannimi siuligut imaattarput, inuussutissaq malillugu inuusarput, taakkua arlaatigut taamaalisoqassannginnami? Tassa kiffaanngissuseq tassaniippoq, siulitta inuunertik tassinitittuarsimavaat kiffaanngissutsimi pinngortitami naleqqussarlutik. Aamma nunaqarfimminni najuinnarusukkaangamik, nunaqarfitsik najuinnarusukkaangamik najortuaannartarpaat ilisimasaramikku aamma pissaqartitsisut naammattorsuarnik atorluaraanni. Ullumikkullu atorluaannginneq annertoorujussuaq nunatsinni nalinginnaaleraluttuinnarpoq, taanna kingumut atuleqqittariaqarparput nunaqarfimmiut toqqissillutik inooqataanermikkut aamma ineriartornermut peqataasinnaanissaat. Kisianni aamma nunarsuarmioqatitsinnut isigineqarnerput ajortinneqarsinnaassaaq piniagassat killeerutikkaanni. Taanna ernumanartoqanngila? Uanga isumaqanngilanga inuit taama ikitsigisut piniagassanik atuisut, piniapilunnermut toqqammaveqarlutik inuusuusut. Tamanna ataqqinninnginneruallaassaqaaq taamatut oqaatigissagutsigu. Kisiannimi taava qanoq nunaqarfiit piorsarneqassagamik piniagassat eqqarsaatiginngikkaluarlugit? Uani ilassutissaqarpunga taakkununnga tunngatillugu. Uagut takorloorparput nunaqarfiit assigiinngitsut piorsarneqassasoq sumiiffiit apeqqutaatillugit. Pisuussutaat tunaartaralugit. Inaarsaaqqinnikkut millionerpassuit atoqqinngikkaluarlugit fabrikkeeqqat, poortuiveeqqat assigisaalu pilersinneqarsinnaapput. Taamaasilluni aamma assakaasut assakaaleruni suut tamarmik pissusissamitut aallassaaq. Sunaluunniit upperigaanni aallartarpoq. Qanorluunniit upperinngitsigigaluaraanni assersuutigiinnarlugu taamanikkut uanga namminersulerama inuit oqartarput ingerlaannaq nakkassaaq. Kisianni upperisara ingerlappara nunatta pissarititaa tunngavigalugu suliffeqarferannguaq aallartippara. Mikisuminngaanniit aallartilluni sunaluunniit inorsinnagu ingerlaqqittarput. Taannalu uagut takorloorparput taama nunaqarfinni aaqqissuussisoqassasoq sullivinni assigiinngitsunik sulliveeqqanik aaqqissuussinikkut. Ataqatigiissaarnerisigut. Kisianni nunaqarfinni tamanna taamaattoqarsinnaanavianngilaq nunaqarfippassuarni. Kisianni nunaqarfippassuit tamarmik immikkut pisuussuteqarput. Sumunngaruilluunniit suna tamarmi pisuussutit assigiinngitsut puiseqarnerusinnaapput, avannaaniikkunnut mattaateqassapput, avannaaniikkunnut qaleraliuteqassapput. Sorpassuit tamarmik taajorneqarsinnaapput tunisassiarparpassuaqarpoq. Aamma nunaqarfinni aamma nunagissaanikkut, kujataaniikkunnut, qeqqaniikkunnut tamarmik periarfissanik ulikkaarpoq. Taannaana tappiffiginerulertariaqarpoq siunissami. Qujanaq. Aamma una uanga ilanngutipallalaarusuppara naatsuaraannguaq. Qissaatigissavara tamassi, ja. Nunaqarfimmi tassaammat taanna ataqqilaassagassiuk. Namminersortut, akilersorneqanngitsut, nammineq imminut inuutittut. Tassaapput kalaallit namminersortut. Katersuuteqatigiinninngaanniit nunaqarfiit piorsaavigineqassappat? Qujanaq apeqqummut. Tassa katersuuteqatigiit partiiani pingaartittuarparput nunaqarfinni inuuneq aamma illoqarfinnitulli allatulli naligiimmik ingerlanneqartariaqartoq. Taamaattumik oqaluttuarisaanerput qiviarutsigu assersuutigalugu 2005-6-ikkut missaani kallerup innerata anngullu akigisa assigiinngittussaataanera atorunnaarsinneqarmat nunaqarfimmiorpassuit aammalu illoqarfinni mikinerniittut illoqarfinni nussorput. Tassa politikkikkut taamanikkut oqartariaqarpugut pinngitsaalisaatut inuppassuit taamaattut nussorneqarput. Tamakkua isumaqarpunga naligiimmik inuussagutta aaqqissuuteqqinneqartariaqartut. Qanittukkut Grønlandsbanki nalunaaruteqarpoq qujanartumik aningaasarpassuarnik 130 millioniusoraakka sinneqartoorluni. Kisianni ulluinnarni nunaqarfinni atukkat qiviarutsigit. Nunaqarfimmioq bankimut ikisissaguni imaluunniit akiliissaguni saniatigut illoqarfimmiut saneqqiullugu, sanilliullugu aningaasarpassuarnik ukiumut aningaasartuuteqartarpoq. Pissutsit taamaattut naligiimmik inuussagutta aaqqissuuteqqinneqartariaqarput nunaqarfimmiut pitsaanerusumik aamma ulluinnarni oqinnerusumik atugassaqarnissaat. Qanoq? Anguniarlugu. Qanoq? Qanoq? Tassa soorunami aamma politikkikkut sunniuteqarfigisinnaasagut assigiinngitsut nunaqarfinnut tunngasut peqataaffigisariaqarpagut. Assersuutigilara 2000 aallartilaarnerani kommunit kattussuutinngikkallarmata Ilulissat kommunerisimasaani Qeqertami, nunaqarfimmi Qeqertami, aammalu tamatuma kingorna Saqqami, imaattumi, Oqaattuni, nunaqarfiit ukiorparujorujussuarnik uninngasimasut, KGH qanga pigisimasai, aamma nunaqarfimmiunik ingerlakkusullugit qinnuteqaatigiuarneqartarsimasut, taamanikkut kommunalbestyrelsimi akueralugit taperseratsigit, ullumikkut ingerlalluarnerpaanut ilaapput. Aammalu taakku aningaasat taamanikkut kommunimut aningaasaliissutigineqartut kommuniminngaanniit ukiualunnguit qaangiummata nammineerlutik utertillugit akilerpaat. Periarfissat taamaattut assersuutissaapput ajunngilluinnartut aamma nunaqarfimmiut allat atorsinnaasaat. Soorunami aalisagaq kisimi isumalluutigineqarsinnaanngitsoq nalunngilarput. Naatitsinermut tunngasut periarfissat annertusigaluttuinnarput. Aammalu erngup nukinganik anorip, seqernup, nukinginik atorluaanerit tamakku aqqutissiuuttariaqarpugut nunaqarfinni aamma pitsaasumik ulluinnarni inuuneqarnissaq anguniarlugu. Qujanaq. Atassumminngaanniit ilissi nunaqarfiit siuarsaavigineqassappat? Soorlu ukiut killissimagunik nunaqarfiit naqissusertariaqarlugit Kalaallit Nunatsinnut ataqqinaasorujussuarmik inissisimammata. Uani aamma eqqarsaatigineqassaaq aalisarnikkut, tunisassiornikkut, nunattalu avataanut tunisassiornikkut pilersuisuummata annertoorujussuarmik. Nunaqarfiit siunissaq eqqarsaatigissagutsigu ilai nunaqarfiit massakkut tikissimagukkit tunitsivissaqanngitsut aalisakkat tungaatigut. Tamakkulu aamma periarfissaqartariaqarput piffikkaartumik soqutiginnittoqaruni nammineq serviceaftalelioqqaanngikkaluarlutik massakkut fiskerilov naapertorlugu. Taanna peqqaanngikkaluarlugu nammineq aallartitsisorsuutit periarfissiunneqartariaqarput aqqutissamik pitsaanerusumik siunissami Kalaallit Nunatsinni pisortaninngaanniit pilersukkagut ikilisikkiartuaassagutsigit. Taanna namminersornerup eqqunneraninngaanniit siunertaajuarpoq. Taamaattumik Atassumminngaanniit uagut erseqqissassavarput taamatut aallartitserusullutik soqutiginnittut imminut akilersinnaasumik ingerlassappata kaammattoorneqartariaqartut. Kisianni Aammalu uani erseqqissaatigissavara nunaqarfiit siuarsarneqarsinnaapput aamma takornariaqarnikkut. Tamannalu annertunerusumik paasititsiniaanikkut ingerlanneqartariaqarluni. Kisianni takornariaqarfiussappata tikikkuminartuusariaqarpoq, amerlanerpaat tikikkuminartuunngillat nunaqarfiit. Tassami ukiuni kingullerni takujuartarpugut takornariartaat sinersortut. Sinerissoorput tamaat. Taamaattumik massakkut aqqutissiuuttariaqarpugut sumi uneriarfiusinnaasunik aammalu takornariarfiusinnaasut sukkut piffikkaartumik ilisimaarinnitut atorluarlugit ilinniartitseqqinnerisigut takornariarneq suli nittarsaassinnaavarput Kalaallit Nunatta kusanassusersuaq annertuumik. Taava imaappoq ataavartinnissaa tassa ilissi sulissutiginiarparsi. Soorunami. Taanna siunertaajuassaaq. Qujanaq. IA-minngaanniit ilissi nunaqarfiit siuarsaaviginiarpasigit? Soorunami isiginngitsigisaaginnarsinnaanngilarput pissutsit taamaanerat. Taamaaliissigittalu pisortanit ingerlatagut assigiinngitsorpassuarnik soorlu Pilersuisukkut Royal Arctic Line-ikut allallu sinneqartoorutigisartagaat qiviartariaqarput. Ukiuni kingullerni pisortat ingerlatsiviit siornaanaq 500 millionit sinnerlugu sinneqartooruteqarput. Immaqa pitsaanerisimassagaluarpoq nunaqarfinni atikkani ilaa oqilisaatini atorsimasuuppata. Akiliisitsorujussuartarnini nunaqarfiit oqinnerusumik atugassaqartinneqarsimassagaluarput. Aamma massakkut sungiusimalereerparput soorlu Brugsenimi iseritta kalaallinerpassuit kisianni Islandimiit sanaavit allallu amerlasoorujussuupput. Taakkua taarsersinnaasuugutsigu kalaaliminernik. Tunitsivissaq allerujussuassagaluarpoq. Aamma pisortat ingerlatsiviit assersuutigalugu nerisaqartitsiviini 30 procent tikilluguluunniit kalaaliminerlernissaanut piumaffigilertuugutsigit aalajangertuuvugut massakkut. Taava tunitsivissaq qaffarujussuassagaluarpoq. Aamma, Kisianni taamaakkaluartoq ukua aqqutit ilaatigut unammillerfiusinnaasarput. Taakkua aaqqinngippata periarfissaqartoqarsinnaanngilaq. Massakkut imminut pilersornerulernissaq aallunniarsarivarput. Taava aqqutit ungasissorsuarmik pinngikkaluarlugit kisianni illoqarfiit qanigisaat, qanigisaaniittut, taakkua assartuisinnaaqaat. Nammineq angallatteeqqamik tuniniaasinnaapput, kattullutik nassitsisarsinnaapput, periarfissaqaqaaq. Illoqarfiit tamarmik siammarsimallutik nunatsinniimmata eqqaaniit pilersuisinnaaqaat. Tassami kalaaliminertarneq allinikooreeqaaq, sungiusimalernikuuarput niuertarfinni pisiniarneq. Taanna atorluaannartariaqarpoq. Kisianni massakkulluunniit soorlu ullumikkut kalaaliminernik akisuupilussuupput, taanna tamatta qulerutigissanngilarput. Qanoq ililluta taakku aningaasalersorneqassaaq? WTO-mut angersimavugut Danmark angeqatigalugu, tassa niuerneq pisortanit tapiiffigineqaqattaanngitsumik ingerlassasoq akuersimavugut. Kisianni nunanut allanut oqartussaassamut tigusisartertilluta, oqarsinnaatitaaleriartertilluta tapiumasarisinnaavarput. Avataaninngaanniit tikisiortukkut soorlu Islandimiit allallu tikisiortugaat taakku killilersimaarlugit uagut nammineq tunisassiagut tapiiffigisarsinnaasugut pisariaqarfiatigut. Qujanaq. Demokraatit ilissi nunaqarfiit siuarsaaviginiarpisigit? Aa, kisianni tassannga peqqimmat atatillugu erseqqarisarneqartariaqarpoq piviusoq ullumi imaappoq: Nunaqarfinni arnat ikiliartuinnarput ilinniagaqarlutik illoqarfinni aallakaasaramik. Angutit sinnerukkiartuinnarput. Taanna ajornartorsiut maani ataasimulluunniit nunaqarfiit ineriartornissaannut pulaffigineqanngilaq. Sineriammi qineqqusaarnitsinni taanna ersersaqqinneqarpoq nunaqarfimmiunut uagutsinnut. Qanoq isilluta taanna ajornartorsiut qaangissavarput. Nunaqarfimmi meeqqat ikiliartorput, arnat ernisinnaasut ikiliartoramik. Taanna ajornartorsiut ima isiallaannaq aningaasanik tapiinikkut arlaatigulluunniit qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Ineeriaaseq allanngoriartornerani taanna kinguneqarami. Uaniipporli nunaqarfiit ataasiakkaat inerisarneqarnerat taanna immineq ingerlatsinermi soorlulusooq illoqarfinni anginermi mikinernilu ingerlanneqartoq. Taanna ingerlaarpoq. Assersuutitut taaneqarsinnaavoq Tasiusap Nanortallip pigisaani. Namminersortut tunitsivik tiguaat aalisakkanik tunisassiornatik kisiat nutaaliornikkut nunap pissarititaanik tunisassiorlutik. Qanga qassimiu eqqarsaatigalugu tassani aaguut avannaani taaneqartartut Mitit, ila, Mitit. Qipinik katersisarput manniliffiisa nalaani. Taakkua periarfissat ataasiakkaat tamarmik nunaqarfiit assigiinnginnerini. Taakkua atorluarneqartariaqarput kisianni illoqarfinninngaanniit uagut oqassanngilagut ima isiisuusi, ima isiisuusi. Kisianni imminut taakku pissarititut nalunngilluarnerivaa. Taavalu assersuutitut aamma taaneqarsinnaavoq Upernavik pigisaaniittut nunaqarfiit. Aningaasarsiortorujussuupput qaleralinnik aalisarlutik. Suna tamarmi kisianni taakku tamarmik nunaqarfiit tamarmik sineriassuarput isigissagaanni taamani periarfissaqanngillat. Periarfissaqanngitsut ukua qanoq siuarsaavigineqassappat? Taakku siuarsaavigineqarnissaat uagut maanngaanniit Inatsisartuninngaanniit oqaannarsinnaanngilagut, tunitsivimmik tapisialerluta taava aajuna tunitsivik ammassavarput imaluunniit allaq. Taakkua nunaqarfiit tikillugit peqatigalugit taakku aalajangiinermut peqataasariaqarput. Uagut maanngaanniit oqaannarsinnaanngilagut, saarullinnik massakkut tuniaraasuusi. Taakku piffissaq qaangernikuuvoq, KGH atorunnaaqeernikuuvoq. Tassa imaappoq siuarsaavigineqarnissaat ilissulissutigerusunngilarsi taakkua. Naamik, taama oqanngilanga. Oqarfigivakka erseqqarivissumik nunaqarfinni najugaqartut tamarmik peqatigalugit tamanna ingerlassooq. Qujanaq, taava apeqqutip tullianut ingerlaqqissuugut. Maria Zeeb Berthelsen aperigami progressiv beskatning, tassa isertitaqqortunerusut amerlanerusunik skatteertarnissaat partiit assigiinngitsut qanoq isumaqarfigineraat apeqqutigivaa. Atassuminngaanniit taanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa uani Atassuminngaanniit Inatsisartuni qinerusarnermut 2013-imi sassarpugut tassunga akerliulluinnarluta. Massakkut Kalaallit Nunaat namminersornermut ikaarsaarnikuuvoq, namminiilivinniarnermullu siunertaqarluni. Taamaattumik massakkut ilaatigut naalakkersuisooqatigiit 2025-planiat eqqarsaatigalugu qiviaannerutsigu. Isertitaqqortunerit siunissami katataasimasut imaluunniit isertitakinnerusunik kivitsinniartussanngussapput. Aammalu taassuma saniatigut nammineq illuuteqarnerat eqqarsaatigalugu pilerinartuuniartussaagaluaq massakkut illuatungaanut saatinniarneqarpoq akileraarutit ilanngaatigineqarsinnaanera periartorneqartussanngorluni. Kalaallit Nunaanni pisortaninngaanniit pilersorneqarneq millisarniarutsigu avaqqussinnaanngilarput siuliani taariikkakka pitsaasumik aqqutissaqartissallugit. Allaat nunani arlariinni arfinilinni aningaasaqarnermut ilinniarluarsimasoq oqarpoq Kalaallit Nunaat massakkut killutungaanut ingerlavoq. Illuanut saatissagutsigu nammineq illuuteqarsinnaaneq, nammineq suliffiuteqarsinnaaneq pilerinarsartuartariaqarparput, taakkulu sulillutik isertitartoqqusippata aningaasanik aallerfigineqartariaqanngillat. Katataasimasut naqqaninngaanniit ilaqutariittut nukittorsarlugit sulilersinnaanerat aqqutissiuunneqartarpoq pitsaanerusumik. Tassa isumaqatigaasiuk, isumaqatiginngilisiuk taanna erseqqissaasoq? Taamatut qanoruna eqqutsiniaaneq maannakkullu aamma takulereerparput, isumaqatiginngilluinnarparput. Akissi ersarissupilussuaq. Kattusseqatigiinninngaanniit ilissi taanna taassuma eqqunneqarnissaa isumaqatigaasiuk? Kattusseqatigiit partiiani qangali uagut taanna isummerfiginikuuarput. Aamma tunngaviusumik naaggaarparput. Kisianni soorunami nalilersugassat assigiinngitsut maannakkut aamma ukiuni kingullerni assigiinngitsut eqqarsaatigalugit oqaatigisariaqarparput inuiaqatigiinnut suna innuttaasunullu pitsaanerpaajua. Imaappoq pingaartumik inuit akunnattumik aningaasarsiallit eqqarsaatigissagutsigit. Taakkuupput inuit iinniorumilluunniit tapiiffigineqaratik ulluinnarni inuusut. Allaallu ilaatigut aningaasarsiaminnik naammatsitsiniapiloortartut. Tassa nalilersuinermi tassani apeqqutaalluinnarpoq aningaasarsiaqarnerit qanoq aningaasarsiisartiginersut aammalu minnerunngitsumik Tamaasa inuiaqatigiit ataatsimut isumaqatigaarsi, isumaqatiginngilarsi taanna erseqqissumik akilaa. Inuiaqatigiit ataatsimut isigigutsigit tamaasa. Tassani takusariaqarparput ullumikkut qanoq inuiaqatigiit iluanni assigiinngisitsinerujussuaq ittoq. Assersuutigiinnarutsigu utoqqalinersiutillit. Tassa taanna uani isumaqatiginera isumaqatiginnginnerulluni paaserusuppara. Nalilersugassat arlaqarput. Arlalerujussuupput. Aappaasup isertitaa tunngavigalugu utoqqalinersitsisarnerit tamakku pissutsit naammaginanngitsorujussuit atuupput ullumikkut. Inuit imminnut inuttut naleqassusiat attorneqartarput annertuumik. Taamaattumik soorunami apeqqutaavoq partiit kikkut aamma ingerlariaqqinnissami oqaloqatigineqaqqinnissaanni periarfissaq inuiaqatigiinnut ilaqutariinnullu ataasiakkaanut pitsaanerpaaq anguniarlugu naapinniarfiginissaanut uagut periarfissaq isigavarput. Nalilersoqqinneqarsinnaavoq, IA-minngaanniit ilissi. Nalilersoqqinneqassuaq. Tassa Inuit Ataqatigiit ukiorpassuarni massakkut ingerlanerminni suliniutigisaasa pingaarnerpaat ilagisimavaat pissakinnerit pissaqarnerullu naligiinnerusumik ingerlanissaat. Taannalu aqqutissaq tassalu aningaasarsiaqqortunerit akileraarneruneranik aammalu taava pissakinnerusunut taakkua ikiuutissatut inissinneqarnissaat anguniagarisimavarput qangaaniilli. Tassa ajoraluartumik ullumikkumut amerlanerussutigeqarfigisarsimanngilarput. Taanna suli attapparput. Taamatut oqaatigereerlugu ukua tunngavilersuutigineqartut taamatut akileraartitsisarnermut ugguarineqartoq assersuutigalugu Atassumminngaanniit ugguarineqarpoq ilinniagaqartuunngooq maanngaanniit aallarassammata imaluunniit tassami taanna ajorimmassuk. Kisianni ila inuiaqatigiit tamatta nalunngilarput, ilisimavarput, aamma ilinniagaqartuunngornikut massakkut qaffasissorujussuarmik aningaasarsiaqartut, tassaammata aamma uagut nunatsinni inuiaqatigiit akileraartartuusugut, ilinniagaanni aamma akilersuaqataasimasugut. Taava aamma ugguarissanngilarput taamaammat uagutsinni imaluunniit pissakinnerninngaanniit skattimik akiliinerulaaraluarpata. Taava aamma aappaa illuutinut tunngatillugu, taanna illuutinut tunngatillugu 10 procentimik nikisitsineq, taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaaruteqarpoq pissutigalugu taakkua illuutit massakkut amerlasoorpassuit aningaasaqqortuut pigilersimasaat tassaagamik aamma imaappoq isumaqatigaarsi aamma peqataallutik akileraartartut akiliutaanni aamma akilersorneqartut. Tassa isumaqatigaarsi una progressiv beskatning. Isumaqatigivarput aamma anguniagaraarput. Qujanaq. Demokraatininngaanniit progressiv beskatning. Immaqa ersarinnerpaarpaamik naamerluinnaqqissaaq. Uagut isumaqatiginniutaasinnaanngilarluunniit isumaqatiginngilaaratsigu. Tassa maannakkutut akileraartariaatsitut uagut tapersigaarput. Suli appariartornissaa uagut sulissutigerusullugu. Kisianni oqaatigisinnaavara aamma ukua pissakinnermut tunngatillugu uagut siunnersuutiginikuuarput sulinermut ilanngaammik pilersitsisoqassasoq ukua akissarsiakinnerit kiviallalaarniarlugit ila nalinginnerusumik ingerlasoqalernissaa anguniarlugu. Kisianni tassa taanna una eqqartugassaq ila pissakinnerusut pissaqarnerusullu una akornati ikeq alligaluttuinnartoq allaat USA-milluunniit anginerusoq siornakkunni oqaatigineqarpoq. Una akileraaruseeriaaseq una eqquneqarpoq tamanna arlaatigut nalimmassaavigineqassannginnami. Sulinermut ilanngaat uagut tassunga aaqqiissutissatut isigineruarput. Progressiv beskatningi naaggaarluinnarparput. Qujanaq. Siumuminngaanniit ilissi taanna qanoq isumaqarfigaasi? Siumuminngaanniit akissarsiat annertussusaat aallaavigalugu akileraarusiinissaq isumaqatiginngilarput. Pissutigalugu assersuutigalugu qaffasissumik ilinniagallit ukiorpassuit ilinniarsimasut. Angusaqareernermi taamannak isumaqaratta artukkerneqassanngitsut. Aamma taamannak qaffasissumik ilinniagallit arlaannik sumilluunniit tapisinneq ajorput ullumikkut. Taamaattumik qaavatigut artukkerusunngilagut. Kisianni una soorlu assersuutigalugu aatsaannguaq Demokraatinut apeqqutigisara pissakitsut pissaqarnerusullu akornanni ikeq annertusigaluttuinnartoq arlaatigut nalimmassaavigineqarsinnaanngilaq tassuuna taamannak akileraaruseeriaatsinikkut. Tassa immikkut aaqqissuussinikkut akissaatikinnerusut Aaqqissuussiffigerusupparput akissaatikinnerusut ikiorserneqarnissaat immikkut aaqqissuussinikkut. Qanoq soorlu immikkut aaqqissuussinikkut? Soorlu assersuutigalugu assersuutigineqarsinnaavoq akunnattumik akissarsiallit. 280.000 ukiumut akissarsiai angugaangamikkit ilaa. 280.000-it ukiumut ullumikkut annertunngillat. Kisianni taamaakkaluartoq meeqqanut tapinik pisinnaasarneq ajorput. Soorlu tamakkua eqqarsaatigalugit aaqqissuusseqqinnikkut akissaatikinnerusut aaqqissuussiviginiarpagut. Qujanaq. Partii Inuit, ilissi qanoq isumaqarfigaassiuk progressiv beskatning? Partii Inuit isumaqarpugut torersumik sukumeeqqissaartumillu Inatsisartuni suliassat taamaattut eqqartorneqartariaqartut. Aamma imartoorujussuugami ullumikkut qiviassagutsigu nunatsinni akissarsiakkaarujorujussuit taavalu akissarsialuttorujorujussuit nikinganera ersarissigaluttuinnartoq ukiuni kingullerni. Taassuma iluaniippoq aningaasarsiaqartitseriaatsimut nunatsinni aaqqissuisimanerput annertoorujorujussuarmik nalimmassartariaqarparput. Isiginnaaginnarsinnaanngilarput inuit isaatitserujussuartut annertoorujussuarmik akissarsiaqartut taavalu inuit akissarsialuttut qaavatigut, soorlu una taakkartorneqaqattaartarpoq utoqqalinersiallit imaluunniit sulisinnaannginnersoq. Qanormi iliornikkut taava taakkua nalimmassaavigineqassaammat? Ila akissaatini ima qaavatigut tapini ilaartuisarnermut taakkua nalimmassarneqartariaqarput inuit akissarsiaasa naligiinngissutaat. Imaaginnanngilaq skattimut akileraarummi tassaniittoq. Kisianni nunatsinni inuit ikittunnguulluta akissarsiaqariaaserput nalimmassartariaqaripput. SIK-mi sulisoq sulisuminngaanniit Telemi pisortaq nunatta iluaniittoq immaqa 20-riaatingajamik akissarsiakkaajunera tamakku eqqartortariaqarsinnaalertariaqarpugut massakkut qaqillugit. Tassa imaappoq una akileraaruseriaaseq isumaqatigaarsi. Tassa aallaqqaataani taasara una sukumiisumik eqqartugassaavoq. Aalajangersimanngilagut imatut aappi naamilluunniit. Qujanaq. Taava apeqqutip pingajuanut Victoria Nielsen ima aperivoq: Nunatsinni nakorsiarniaraanni kigutileriffiliarniaraanni akeqarneq imaluunniit akeqarfiarneq ajorput. Atuarniaraanni ilinniarniaraanni aamma tamapajaamik akeqarneq ajorput. Tamanna ajunngilaq pissusissamisoorlunilu. Kisianni pisariaqarnerpat tamaavimmik akeqannginnissaat soorlu tusartuartarparput peersitsisartorpassuaqartoq uani pineqannguatsiaq naartuersittartut. Allaammi ilai taamannariarlutik unniat peersitseqattaartuartartut. Aamma iisartakkat amerlanerpaartaat akeqanngitsumik pisarpagut, tamarmik taamaattariaqarnerput. Siumuminngaanniit. Tassa isumaqarpunga nunatsinni tulluusimaarutissaripput, velfærdimik taaneqartartoq atugarissaartitsineq taanna maannamut nammassinnaagatsigu. Kisianni aamma nalunngilarput aningaasaqarniarnikkut massakkut artornartorsiorluta immaqa ukiuni sisamani kingullerni arlaatigut tigussaasunik aningaasaatit tigooqqaavigineqarpallaarsimanerat peqqutigalugit. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga innuttaasut atugaat taama nikingareertigisut pissakinnerusutut inissisimasut akiliisalernissamik ammaassivigigaluarutsigit oqimaappallaassasoq. Taamaattumik isumaqarpunga tamaviaarutissarput uaniittoq tassalu naammattusaarinikkut aammalu pingaarnersiuilluni tulleriiaarinikkut atugarissaartitsinerup taassuma nammaannarnissaa piniarsarissagipput. Kisianni taanna isumaqarpoq aamma annertunerusunik aningaasanut nakkaatitsivitsinnut tassalu landskassimut nunatta karsianut nakkaatitsinissaq taanna neriuppunga aamma apeqqutigineqarumaartoq. Kisianni tassa isumaqarpunga taanna atugarissaarnissaq tulluusimaarutigalugu attanniarsarissagipput soorunami ulluinnarpalaartumik Tassa imaappoq napparsimasunut atorneqarsinnaasut soorlu iisartakkat taaneqarput ilaatigut niaqorissaatit tamakkua immaqa tunniussorunnaarlugit periarfissaasut tassalu niuertarfinni pisiarineqarsinnaasut annertunerusumik erseqqinnerusumillu kaammattuutigalugit innuttaasunut pisiarineqartassaasut nammineq ingerlasoqarsinnaavoq. Iisartakkat ilaat akilerneqartalernissaat suliniutigineqarparsi taamanna? Naamik. Iisartakkat ilaat innuttaasunut ataasiakkaanut pinngitsoorneqarsinnaanngitsuupput. Tamakkualu pisariaqarpoq innersuussineq aallaavigalugu innuttaasunut akiliinani pineqarsinnaanissaat. Uani eqqarsaatigineruinnarpakka niaqorissaatit sakkukinnerusut allallu Matassikkunni taaneqartartuni aammalu allaat immaqa niuertarfinni nalinginnaasuni pisiassaalernikuusut. Tamakkua isumaqarpunga sipaarutigineqarsinnaasut asuli tunniussornagit kisiannili inunnut ataasiakkaanut innersuussutigalugit niuertarfimmi pisiarineqarsinnaasut. Kisianni pisariaqavissut naamik atugarissaartitsinerup iluani akilerneqartariaqarput. Atassuminngaanniit illit nappaavutit. Arlaatigut nakorsiarnermut nakorsaatinut allanullu akiliisalissuagut. Uagut Atassuminngaanniit taanna aamma eqqumaffigivarput, ullumikkullu isumaqarpugut akiliisarnissatsinnut periarfissaanngitsoq pissutigalugu soorlu Siumukkormiut taareeraat. Inuiaqatigiit aaqqissuussaanerat pissakinnerusut pissarisarnerusullu suli naammassineqanngilaq, equgavallaarujussuartunik ullumikkut suli ilaqarpoq. Naartuersittarneq uagut nammineq arnat peqatigiit Kalaallit Nunaat sineriak tamaat oqaloqatigiissutigilluaqqaarlugu landsrådeqarallarmat landsrådini eqqunniarnikuuarput. Taamanikkut akuttuvoq politikerinut sunniiniarluni ataatsimiittarfimmut isertarneq. Taamanikkullu taanna aqqutissatut qiviarlugu landsrådi ataatsimiinnerisa nalaanni nammineerluta issiaqattaarluta. Tassa imaappoq una siunissaq eqqarsaatigissagutsigu naartuersittarneq assersuutigigutsigu akeqalersinneqassaaq. Naartuersittarneq ullumikkut nunatsinnut atugaanera akeqanngitsumik ingerlanneqartariaqarpoq, kisiannili ukiut aggersut takutikkumaarpaat qanoq aaqqissuussariaqalernissaq. Imaappoq ukiunut atukkatsinnut nalimmassaasariaqartarneq taanna sumiluunniit politikkikkut atugaasarpoq. Qujanaq. Kattusseqatigiinninngaanniit ilissi una nakorsiartorneq arlaatigut imaluunniit nakorsaatit akeqartinneqalissappat? Oqaatigisariaqarpoq nunarput ineriartorpoq aamma nutaanik alloriarfissaqartariaqarpugut. Nalunngilarput ukiut tamaasa landskassi 1 milliard angullugit sinnerlugit peqqinnissaqarnermut akiliuteqartarpoq. Taanna pissutsinik piviusunik aallaaveqarpoq. Apeqqutaavoq ukiut qulit 20 Siumut isigigutta taamatut ingerlaannassanersugut. Inuit uagut nammineq peqqinnerput akisussaaffigivarput inuit ataasiakkaarluta. Aamma suna tamarmi killeqarpoq. Tassa imaappoq taava akiliisoqartalissasoq arlaatigut. Nangilaarlara. Suna tamarmi killeqarpoq. Suna tamarmi killeqanngitsumik pineqarsinnaanngilaq. Akuersaartuaannassanerparput inuk immaqa inuunermini quleriarluni naartuersittaqattaarsimasoq. Aamma tassunga inummut peqqinnarnavianngilaq. Taamaattumik killissarittaasunik aalajangersaasariaqarpugut aamma taassuma iluani. Kisianni pingaartumik pinaveersaartitsineq aammalu qaammarsaaneq, inuiaqatigiinni malinnaatitsineq pissutsinik assigiinngitsunik, assersuutigigutsigu Maniitsumi misilittagaqarfigineqarluartoq naartuersittarnermut pinaveersaartitsinermut suliniuteqarneq, taamaattut amerlanerusariaqarput. Taamaalilluta aamma inuiaqatigiinni aningaasartuutigut tassani ikilisarsinnaagatsigit. Kisianni tassa paasititsiniaaneq uani ilissi aqqutissatut isigaarsi. Alloriaqqittariaqarpugut, eqqarsaatigineqarsinnaasut ilagivaat immaqa napparsimaleriataarnissamut allanulluunniit sillimmateqarsinnaaneq. Pinngitsaaliissutaanngilaq, kisianni eqqartorneqarsinnaasunut ilaasariaqartut isumaqarpugut. Eqqartorneqarsinnaavoq. Akisussaavugut, akisussaaffeqarluta tamatta inuuvugut. Partii Inuit, ilissi taanna qanoq isummerfigasiuk? Uagut tassa ima ersaralluinnartumik utoqqatserpunga iggiarlulerama. Isumaqarpugut taanna ajunngitsuusoq akeqanngitsumik nakorsiarsinnaaneq, kigutileritsissinnaaneq. Taava kisianni soorunami aamma ullumikkut maani Nuummi atuuppoq akissaqarnerusoq akiliillutik kigusiartarnerat. Taava taakkua pissusissamisut isigivarput taamatut akeqanngitsumik ingerlasarnissaq nakorsiarnerlu kigusiarnerlu. Peqqinnissamut aamma taanna attuumassuteqaqigami. Taamaammat naartuersittarnermut tunngatillugu aamma taanna uagut isumaqarluinnarpugut paasititsiniaanermik ima kinguneqartariaqartoq. Taavalu aamma pissusissamisuunngimmat aamma naartuersittaqattaarluni iliortarnissaq. Taamaammat taanna killilersimaarniarlugu siunissami aamma ima paasititsiniaaneq ingerlattariaqarpoq. Kisianni ukiorpassuarni taanna eqqartorneqartarnikuuvoq naartuersittarneq paasititsiniaaffigineqassooq, paasititsiniaassutigineqassooq. Kisianni iluatsittanngitsoq kisitsisit takutittuaannarpaa qanoruna paasititsiniaasoqartarpoq. Iluatsittanngippat taava aamma taamanna naartuerseqqittoqassappat, taamatut ingerlaavassappat, taava takorloorsinnaavara iluaqutaassappat. Kisianni aamma illuatungeqarami. Akiliisitsisarnissaq arlalissaa naartuersinnermi taannami nalunngilarput qanoq nalitutigisut peqqinnissaqarfimmi naartuerseqattaarneq. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq siunissami. Naamik, oqarfigissuassi, inuk ataaseq partiiminngaanniit ima akissuteqartassami taannalu ataqqilaaqqullunga tamassinnut. Demokraatininngaanniit ilissi taanna qanoq isummerfigaasiuk? Imaappoq ullumikkut landskassiminngaanniit 1,3 milliardinik peqqinnissaqarfimmut atuisarpugut. Taakkua atorluarneqartarput. Apeqqutaaginnarpoq massakkut qanoq isilluta pitsaanerusumik aningaasat taakkua taakkuinnartillugit atorsinnaavarput. Uaniippoq inuk kræftertoq, uani apeqqummi assersuutigineqarpoq naartuersittarneq. Isumaqarpunga pitsannerusoq qiviarutsigu kræftertartut imminnut akiliisalissappat? Naamik. Niuiartut imminnut akiliisalissappat? Naamik. Amerikami qiviaannarsinnaavoq aqqusinermi inuit niuneqartartut sillimmateqanngitsut, nunarput tassannga aallartussaanngilaq. Kisianni aajuna qanoq isilluta uani eqqartorparput soorlu kiitilerisut. Ilulissani kiitilerisoqarpa? Qaqortumi ataavartumik kiitilerisoqarpa? Nuuk aallaavigiinnarsinnaanngilarput. Eqqarsartariaqarpugut qanoq isilluta taakku kiffartuussinerit tikisissinnaavarput, qanoq kiitilerisunut soqutiginarsinnaavarput, qanoq nakorsanut soqutiginarsinnaavarput. Kiitilerisunut assersuutigalugu suliffiat marloqiusamik avinneqarsinnaavoq. Aappaa ulloq affaa pisortanut sulillutit, akeqanngitsunut, pissakitsunut kiitilerisarlutit, ullup sinnera annertunerusunut suliaritikkumasunut akiliuteqarlutit, taakkua suliaritissinnaallugit. Tassa imaappoq, ilaatigut avillugu taamani akiliisitsisarneq akiliisitsisannginnerlu taanna sulissutigerusupparsi. Aappi, isertitat aallaavigiinnagit, inuit imminnut akileerusussusaa. Isertitat aallaavigalugit suliarissagaluarutsigit suli ingammik allaffimmiut amerlanerit atorfinittariaqassapput. Isertitat soorlu Qallunaat Nunaanni, isertitat aallaavigalugit akiliititsisarneq atorfinittarparpassuit, misissortarpaat ilumut una killiutitaasaq ataaniippa, qulaaniippaluunniit. Taakkununnga akissaqanngilagut. Qujanaq. IA-minngaanniit ilissi qanoq taanna akissutissaqarfigaasiuk, akiliisoqartalissava? Tassa Victoria Jensen apeqqutini qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ersarissumik oqaatigissavarput napparsimaveqarfimmik atuineq akeqanngitsumik ingerlajuarnissaa Inuit Ataqatigiit suliniutigimmassuk aamma suliniutiginiarpaat siunissami. Taava Victoria Jensen apeqqutimini eqqarsaatigisai tassaagamik naartuersittarneq, paasisagut uani naapertorlugit taavalu aamma iisartakkat. Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut aamma naartuersittarneq akeqartussaanngilaq. Aamma inuk quleriarluniluunniit naartuersikkaluaruni napparsimaveqarfiup taanna akilissavaa, inuit namminneq naartuersinnertik akilissanngilaat. Eqqarsaatigissavarput, arlaatigut naartuersittarnermut akiliisitsisalissagaluarutta nunatsinni. Taava akissaqanngitsorpassuit inississavagut arlaatigut kissaatiginngilluinnakkaminnik timiminni tigummisaqalernissaat, meerartaartariaqalissapput kissaatiginngilluinnaqqissaakkaminnik, taamaalillutillu aamma ilaatigut meeqqanut aamma paaqqutarinninneq, sumiginnaanerlu immaqa annerusoq aammalu meeqqamik allanut, avataanut inissiisariaqarneq aamma annertuseqqissalluni. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut naartuersittarneq akeqanngitsumik ingerlanneqartariaqartoq aamma iisartakkat, napparsimasunut tunniunneqartartut. Taakkua aamma akeqalernissaat Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliniutiginngilarput. Massakkut periarfissaareerpoq. Massakkut periarfissaareerpoq iisartakkat aalajangersimasut namminneq kajumissutsiminnik pisiarisinnaallugit nakorsaqarfimmut aamma oqarsinnaallugit. Kisianni uani soorlu assersuutiginnitsigit naartuersittartut amerlasuupilussuupput. Taakkua qanoq ikilisarniarneqarsinnaammat paasititsiniaaneq uani taaneqarpoq, kisianni ukiorpassuarni paasititsiniaasoqarnikuuvoq, taakkulu iluatsittarsimaguit kisitsisit takutippaat, qanoq iliornikkut taakkua ikilisarneqarsinnaappat? Tassa ilumoorpoq taanna ukiorpassuarni massakkut naartuersittarnermik pinaveersaartitsinissaq taanna sulissutigisimavarput tamatta partiit tamattaalluta kisianni iluatsinngilaq. Iluatsikkiartulersimagaluarpoq piffissap ilaani kisianni massakkut kisitsisit aamma takutippaat annertusiartortoq. Isumaqarpunga Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilaatigut pingaarnerpaatut isiginiarneqartariaqartoq suli pinaveersaartitsineq taanna ingerlajuartariaqarpoq kisianni aamma ilaqutariit iluani taannaagami aamma oqaloqatigiissutissaq angajoqqaat qitornallu akornanni annertunerujussuarmik oqaloqatigiissutigineqartariaqarpoq. Naartuersinneq qanoq isumaqarnersoq, naartulerneq imminut kinguaassiuutitigut paarinnginneq qanoq isumaqarnersoq. Atuarfimmut napparsimaveqarfimmullu kisiisa taakkununnga suliakkiissutigisinnaanngilarput taanna apeqqut aamma uagut angajoqqaatut meeqqattalu akornanni aamma taanna sulissutigineqartariaqarpoq. Apeqqut tamakkiisumik akineqarami taava ingerlaqqissuugut Facebookimi apeqqutit ilaannut. Otto Kreutzmann apeqquteqarpoq qineqqusaartunut tamanut. Nukissiuutit minguitsut atorluarneqarsinnaanerat aqqutissiuunneqarsinnaava? Uani eqqarsaatigivara nammineq illuutillit seqernup kissarnera iluaqutigalugu kiassarnermut imermullu kiassaanermut atortunut atuisunngorsinnaanera eqqarsaatigalugu tapiissuteqarfigineqarsinnaanissaat aqqutissiuunneqarsinnaava? Avataaninngaanniit eqqussinermut millisaaqataassaqimmat aamma. Taanna nukissiuutit minguitsut atorluarneqarsinnaanerat aqqutissiuunneqarsinnaava? Partii Inuit, taanna ilissi qanoq isummerfigaasiuk? Tassa imaat uagut uuliamik nukissiuuteqarneq nunarsuarmi ila milliartuaartinneqarnissaa pisariaqartutut isigivarput. Taamaattumik aamma tassunga tunngassuteqarmat nunatsinni uuliasiorneq uagut akerliarput aamma imartatsinni imaat eriaginninni tassunga tunngassuteqarmat. Kisianni illuatungaatigut ineriartortitsineq nunarsuarmi tamani pinngortitaq nukiit atorlugit imaat malinnaaffigerusupparput. Aamma unamiuna uani illuutillit inuit imaluunniit ilaqutariit ataasiakkaat uani soorlu tapiiffigineqartarnissaat taanna aqqutissiuunniarpisiuk, taamaassapat qanoq? Tassa eqqartugassanut ilaasariaqarpoq. Nassuerutigissavara sukumiisumik siulersuisuni uagut eqqartorsimannginnatsigu. Kisianni illuliortitsisarnermi ila piumasaqaatinik nutarterinermik ilanngunneqarsinnaavoq. Taanna torrassuusinnaavoq siunissami. Qujanaq. Kattusseqatigiinninngaanniit ilissi uku nukissiuutit minguitsut atorneqarnerulernissaat pillugu tapiissuteqartalernissaq arlaatigut sulissutiginiarpisiuk? Kattusseqatigiit partiiani anguniartuaannarparput nukissiuutit pinngortitaq nukinganinngaanneersut tamakkiisumik atorluarneqarnissaat. Maannakkut aporfiusoq tassaavoq inatsiseqarnermut tunngasut. Taakkualu taamaattoqassappat aamma anguniartuarparput aamma uuma qinigaaffiup maannakkut qaangiuttup iluani taanna saqqummiunnikuuarput Inatsisartuni. Aporfilli uaniippoq. Nukimmik atuinermut tunngatillugu nukissiorfiit aamma kommunillu aamma tassani eqqagassalerinermut attuumassuteqarput, tassa ilaatigut eqqagassanik ikuallaasarnermi nukik kiak pilersinneqartartoq aamma taassuma atorneqarneranut attuumassuteqarput, taamaattumik inatsiseqarnerup tungaatigut tassa tapiissuteqartalernissap aqqutissiuunneqar- piumassuseqarpugut suliaq taanna nangillugu ingerlateqqissallugu. Qujanaq. Siumuminngaanniit ilissi qanoq isummerpisi uani tapiissuteqartalernissap aqqutissiuunneqarsinnaanissaanut tunngasumik? Tassa siullermik Siumuminnga oqaatigissavarput tapiinerinnakkut piviusunngortissinnaanngilarput massakkut nukissiutit minguitsut illunut ingerlasiinnarlugit. Peqqutigalugu nukissiorfiit kisermaasupput maannakkut illoqarfinni. Taakkua kisermaasinerat atorunnaarsikkutsigu. Taava illuutillit periarfississavarput, allaat tapiissuteqanngikkaluarlutik nammineerlutik periarfissaminnik atuilluarsinnaapput. Kisianni aamma tapiissuteqarsinnaaneq eqqartussagutsigu. Taava sinerissamut pissakinnerit aamma eqqarsaatigalugit periarfissiissaagut. Taava avataaninngaanniit eqqussuunermut annertoorujussuarmik aningaasanik tipaaruteqassaaq, sialaanermut mingutsitsineq annertoorujussuarmik millissaavigissallugu. Massakkut assigiinngitsorpassuit periarfissanik ulikkaaraluarpugut nammineq nunatsinni nunani allani sanilliulluta nukissiutit minguitsut atornissaannut, seqerngit, anerrit, sorpassuit atorneqarsinnaapput. Massakkorpiarlu aamma nutaamik nassaateqarnikuuvoq maannakkut Savalimmiuni atorneqartut pilissuit illuutillit tamarmik atorpaat. Maannakkulluunniit kalaallit suli ateqanngilaq, varmepumpinik taasarpaat. Tassa imaappoq sila annerpaamik 20 grader taassuma tungaanut issitsillugu milluaasoqarsinnaavoq, 1 krone akileritsi immaqa 4-5 kroner kiak pissavarput. Tassa imaappoq. Taamaasiorsinnaagatta taava nukissiorfiit kisermaassinaat atorunnaarsorparput. Tassa una kisianni tapiissuteqartarnissaq aqqutissiuunnianngilarsi una apeqqutigineqartoq. Tapiissuteqartarneq aqqutissiuukkaluarutsiguluunniit nukissiorfiit kisermaassinaat atorunnaarsinngikkutsigit sumilluunniit suallannavianngilagut. Taamaattumik nukissiorfiit kisermaassinaat atorunnaarseqqaarlugu aatsaat tapiisagit tapiisariaqassuugut. Aamma tapiissuteqanngitsumik periarfissaqarpoq, tapiissuteqartariaqarpatalu, tapiiffigineqartariaqarpatalu pisariaqartinneqaqimmat ilaatigut taanna periarfissaasinnaasariaqarpoq. Qujanaq. IA-minngaanniit ilissi ukua nukissiuutit minguitsunik taaneqartartut. Ja. Arlaatigut tapiissuteqarfigineqartalernissaat. Ja, qujanaq. Tassa Inuit Ataqatigiit uagut ammaffiilluinnarparput tapiissuteqarsinnaanissaq. Ullumikkut aamma taanna tassunga tungaanut ingerlalluta aallartereerpugut. Maani nunatsinni biilit biilerpassuaqalereermat aqquserninni illoqarfinni tamani angalaartut. Massakkut biilit tapiissuteqarfigineqalernikuupput tassa innaallagiatortumik, qanoruna batteriiqarlutik ingerlattut, ingerlasut, taakkua tapiiffigineqarsinnaanngornikuupput. Kisianni aamma ilanngutilaarlugu una oqaatigisariaqarpoq nunatsinni nukissiuutinik ataavartunik taasartakkatsinnik sippulissuarmik peqarpugut, naammattorsuarmik peqarpugut, allaat iluamik maannamut iluaqutiginngisatsinnik. Erngup nukinga aap qujanartumik annertuumik iluaqutigivarput. Kisianni erngup nukinganik aamma allanik periarfissarpassuarnik peqareeraluarpoq soorlu printiliornikkut nukissiuuteqarsinnaaneq, aamma kiak nunap iluaniittoq nunatsinni periarfissarpassuaqartoq kiassarnermut aammalu innaallagissiornermut ilaqutariit angerlarsimaffimminni uuliamik atuinatik nukissiuutinik ataavartunik atuinermikkut aningaasartuutiminnik apparsaatigisinnaassaat, tassa tamakkua periarfissarivagut annerusumillu tamakkua aamma aallunneqartariaqarput. Qujanaq. Demokraatit, ilissi una apeqqut qanoq isummerfigisiuk? Tassa bankimut attartorsinnaaneq periarfissaareertoq erniakitsunik kaammattuutigerusunneruarput. Oqartoqareermanuna nukissiorfiit kisermaassisussaatitaaneranut tunngassutinik tassa 10 kilowatt ataallugu pilersuigaanni taanna kisermaassinerup avataaniikkami taanna aamma atorluarneqarsinnaasupilussuuvoq, kisianni periarfissaareerpoq bankimut attartornissamut aningaasanik erniakitsunik. Tassa imaappoq una aqqutissiuussinavianngilasi tapiissuteqartalernissamut bankip avataatigut. Periarfissaareerpoq massakkut. Tassami bankip avataatigut tapiissuteqartalernissaa taanna sulissutiginianngilarsi. Qujanaq. Partiit tamakkerlutik akereermata taava Auffami minittoorsimavisi Atassuttikkunninngaanniit, qanoq ilissi sulissuteqarniarpisi? Uagut Atassuminngaanniit isumaq tapersersortorujussuuarput. Una tunngavigaarput nunatsinni periusissat inuussutissarsiutit nutaat tapersersortarpagut. Aalisarneq aallartisarnialermat ISO-mik tapersersorpagut aalisartut. Taamaasimanngippat ullutsinni massakkut aalisartut taama amerlatiginavianngikkaluarput angitigisunik angallateqarlutik. Aamma nukissiuutit uku minguitsut atussagutsigit suli atorneqarpianngitsut aamma aqqutissiuuttariaqarpagut. Naak sipaarutaasinnaanera annertugaluartoq inunnut ataasiakkaanut. 75, 85 procent angullugu sipaartoqarsinnaavoq. Tassa uulia soorlu ukiumut 10.000 liter atortaraanni. Taava qulisimagaluartorluunniit kissaq kiak pineqarsinnaasarami. Taamaasillunilu ukiumut 2-3.000 literinnaq atorneqarsinnaalertarluni illumi. Aamma taamaattunik illuutilinnut tapersersornartorujussuuvoq. Ullutsinni inuit aningaasassaaleqilernerat tunngavigalugu tapersiissagutta aqqutissat pitsaanerpaat ilagivaat. Taamaattumik aap. Tassa sulissutiginiarparsi tapiissuteqartarnissaa. Aap. Qujanaq, tassa kiisami tamakkerpasi. Taava apeqqutip tullianut Jens Larsen ima apervoq: Nunarput tamakkerlugu ineriartuutissanik allanik ujartuisoqarniarnerluni aatsitassat uulialu kisiisa eqqarsaatiginagit aammalu suut ineriartuutissatut eqqarsaatigineqarpat? Aatsitassat uuliallu saniatigut suummi ineriartortinneqarnissaat, eqqarsaatigineqarpa, Jens Larsen taama aperivoq. IA-minngaanniit qanoq akissutissaqarfigaassiuk? Qanoq Ja, tassa akissutissaqarfigaassiuk? Aatsaannaq eqqartugarput aamma uterfigeqqiinnarsinnaavarput. Nukissiuutit ataavartut maani nunatsinni iluamik atunngisagut, aamma taakkua suli annertusaavigisinnaavagut, allaat imatut annertusaatigisinnaavugut, nunanut allanut aamma niuerutigisinnaallutigu. Aatsaannaq ila eqqartuinitsinni nunak iluaniit kiak, kiassarnermut aamma atorsinnaavarput, aammalu innaallagissiornikkut aamma atorsinnaavarput. Nunatsinni periarfissarpassuaqarpoq assigiinngitsuni. Qeqertarsuup Tunuani, Qeqertarsuarmi ukialuunnguit matuma siorna naalakkersuisuunerma nalaani Islandermiut suleqatigalugit qillerinerinnakkut nunap iluanut kiak Qeqertarsuaq illoqarfia tamaat kiammik aammalu innaallagiamik pilersorneqarsinnaanera taanna naammassiliivikkaluartoq unitsinneqariasaarpoq, ilisimanngilarput sooq. Tamakkuninnga periarfissaqarpoq nunatsinni assigiinngitsuni. Kisianni aamma erngup nukinga aatsaat tassa oqaatigereeraa taassuma pilersittagai aamma allatigut taakkua aamma atorluarsinnaagaluarpagut. Akilersinnaassapput taakkua? Aap. Tassa misilittagaqarluartut nukissiuutinik ataavartunik iluaquteqarluartut, nunaminni imminut pilersortut, nukimmik, taakkua suleqatigalugit ineriartortitsiuarsinnaavugut, Islandermiuusinnaapput allallu. Qujanaq. Siumuminngaanniit ilissi ukua qanoq akissutissaqarfigaasiuk una apeqqut, uuliasiornerup aatsitassarsiornerup saniatigut suut ineriartortinneqarsinnaapput? Tassa ullumikkut pissutsit qiviartariaqarpugut taamatut eqqarsassagutta, aalisarnermi periarfissaasut ullumikkut isigisinnaasagut tassaapput aqutsisoqarfik Qeqertarsuup Tunua, Uummannaq Upernaviullu aallaaviginerullugit massakkut pisassaqartitsinermut tunngasut aallunneqarput. Aamma makkua nunatta imartaani 200 sømil angullugu aningaasarsiorfiusinnaasut sumilluunniit qulaajarneqanngillat. Suut imartatta piginerai annerusumik takussutissaqanngillat, kisianni nalunngilara nalunaarusiarineqarnikuusoq tuluttut suut taxamik taallugu nunatta imartaani aalisakkat assigiinngitsut qanoq amerlatiginersut nalunaarsorneqarsimapput. Tassanilu 269 aalisakkat assigiinngitsut, aalisakkat assigiinngitsut tassani nalunaarsuutigineqarsimapput. Ukiut qulit kingullerni 57 nassaarineqarsimallutik. Taava tassani imartatta sineriassuup 200 sømilip aningaasarsiorfiusinnaasup iluani nalilersortariaqarparput suut periarfissaasinnaasut. Aamma assersuutigalugu maani Nuup Kangerluani silaannaap allanngoriartornerata nassatarisaanik naatitsinerit assigiinngitsut periarfissaasinnaasut aqqutissiuunneqarsinnaasut aamma ilagivaat. Aalisarneq nunalerinerlu taanna eqqarsaatigivarsi. Kattusseqatigiinninngaanniit ilissi. Aatsitassarsiornerup uuliasiornerup saniatigut suna ineriartortinneqarsinnaasutut ilissi eqqarsaatigaasiuk? Aap, qineqqusaarneq una aallartimmalli ilaatigut kattusseqatigiit partiiani aamma ataasiarata oqaatigisarparput ullumikkut erngup nukinganik nukissiuutit pilersittagaat nukik innaallagiarujussuaq atunngitsoortagarput. Taanna atorluartariaqarparput. Suliffinnik arlalinnik pilersitsisinnaavugut taanna atorluarutsigu. Aamma assersuutigalugu oqaatigaarput ujaqqat nunatsinni sanaartornermik atorneqarsinnaanerat annertoorujussuarmik iluaqutigisinnaavarput, suliffissarpassuarnik pilersitsisinnaavoq. Taavalu aamma naatitsinermi aamma taanna atorluarsinnaavarput, taamaallattalu imminut pilersorneq aamma naatitat tungaasigut annertusisinnaavarput suliffinnillu amerlanerusunik pilersitsisinnaalluta. Periarfissarpassuaqarpugut piumassuseq apeqqutaaginnarpoq. Piumassuseq apeqqutaaginnarpoq, Atassutiminngaanniit ilissi, uuliasiornerup aatsitassarsiornerup saniatigut ineriartortinneqarsinnaasut takorloorpisi? Tassa una aallartiutigisarput aatsaaginnannguaq sammillugu. Nukissiuutit minguitsut atorluarutsigit inuussutissarsiornermut assigiinngitsunik atorsinnaavugut, naatitsinermi, drivhuseqarnermi allanilu. Taava aamma una eqqaamasassatta pingaarnersarivaat ilaallunilu. Massakkut pisortat ingerlataanni assigiinngitsorpassuarni ulluinnarni aningaasartuutit qutsipput. Qanoq ilillugit appartissinnaavagut? Taavalu taakku aningaasat sipporineqalersut atorluarlugit inuussutissarsiornermut siuarsaanermut. Tassalu taanna nukik minguitsoq atorlugu pissarsiarineqarsinnaavoq. Taamaattumik Oqariartortoqartarnera nunarput aningaasassaaleqisoq nutaamiunut ujarlertoqannginnermik, siuariartornissamut qunusoqarnermik. Taamaasilluni aningaasat kaaviiaarunnaaqasut. Oqaraanni upperineqartarpoq aningaasassaaleqivugut. Taamaattumik periarfissaqartorujussuuvugut. Periarfissaqartorujussuuvugut. Demokraatininngaanniit ilissi uuliasiornerup aatsitassarsiornerup saniatigut suna ineriartortinneqarsinnaasutut takorloorpisiuk? Uani erseqqarissaatilluinnassavarput Demokraatininngaanniit. Politikerit inissisarsiit ingerlatsissaanngilaat. Kisiannili sinaakkutaasut sanasussaavagut inissisarsiortuni. Nunatsinni uanga angalasarnikooqaanga, angalasaqaanga suli. Assersuutitut taasinnaavara Tasiilami inuit suliffissaaleqisorpassuupput. Angut ataaseq saaffigivaanga oqarfigivaanga aqissit aamma akorpassuit sumut atissavarput. Tasiilaminngaanniit Kulusumminngaanniit Islandimut attaveqarpoq. Assersuutitut taaneqarsinnaavoq Islandimi aqisseq juullileraangat 300-400 kroneqartarpoq qallunaat ooriini. Inissisarsiit nutaaq isumassarsiarineqartoq annertoorujussuarmik aningaasartuuteqanngitsoq. Kisianni uagut sinaakkutassaat sanassavarput. Taanna angut saaffiginnittoq qanoq alloriaqqinnissaanut kisianni nalugamiuk. Soorlulusooq nunatsinniittut isumassarsisorparpassuit qanoq ingerlariaqqinnissartik naluaat. Tassani isumaqarpunga naalakkersuisunngortussat periarfissagissaartut aningaasaliinermuunngitsoq kisianni siunnersuisarfimmut. Tassani taanna siunnersuisarfik sukkut tamatigut pulasariaqarpoq nunani allani niuernermi piumasaqaat suuppat aningaasaliisussanik naapitsiffiusinnaasumik aamma pilersitsisinnaapput. Imaakkami nunatsinni aningaasaatilipassuupput aamma inuit. Aningaasaleerusuttut. Kisianni aningaasaliiffissaminnik ujarlerujoortut. Taakkua naapitsittariaqarparput. Qaqortumiittut assersuutigalugu ullumi Aakimi saqqummerpoq arnaq 10-nik tunisassiorniartoq. Kisianni aporfissaqarluni qujanartumik Facebookimi tassani aamma ersippoq. Nutaaliortut naapittarfittaarsimasut. Uagut tassani naalakkersuisunngortitsissagaluarutta sullissigissavarput siunnersuisarfimmik pilersitseqassasoq ullumikkut pioreersut aningaasat iluanni. Demokraatit taama akissutissaqarput. Partii Inuit, ilissi uuliasiornerup aatsitassarsiornerullu saniatigut ineriartortinneqarsinnaasut takorloorpisi? Naassaanngitsunik taaguisinnaavugut. Una assersuutigilaarlara uanga nammineq Qeqertarsuarmi pullunga imerfigisartagara inuusuttuaraallugu. Tunisassiarineqanngilaq nunatsinninngaanniit uffalu nunarsuup sinnera imermik annertoorujorujussuarmik pisariaqartitsisoq atorluarneqanngilaq. Uuliaminngaanniit akisunerungaartumik naleqarnerungaartumik aamma aallukkutsigu ineriartortissinnaavoq. Taassuma saniatigut tupigilluinnarpara uanga Psykoblokkimi tunisassiorneq mattusimaneqarmat. Nunatsinni millionerpassuarnik sanaartornikkut ineriartortitsineqaruni kaaviiaartitsissutaasinnaasoq sorparujorujussuarnik imaluunniit aamma Qeqertarsuup Qaqqai assersuutigalugit qalipaasiatut atorneqarsinnaapput soorlu iikkanut qalipaagaangatta ila sorparujussuit atunngilagut. Takornariaqarnikkut avataaniit tikisitsisarpugut imaat aasakkut turistguidiuniartut. Tamakku pissutsit nunatsinni inutsinni immitsinnut qiviarluta suliassat aallartikkutsigit taava aatsaat nammineerluta takujartulissavarput inuutissarsiornikkut kaasarfitsinninngaanniit pisiniarfeeqqamut pisiniarnitsigut aningaasat kaaviiaariartuaalertut taamaaliornikkut naassaanngitsumik aningaasanik kaaviiaartitsisinnaavugut oqaluinnarnata akissaarukkiartulerpugut. Kisiannimi uani soorlu una imeq Paarasap assersuutigisassaq eqqarsaatigissagaanni imermik taamani tunisassiorniarneq ukiorpassuarni eqqartorneqartarpoq arlaatigullu aporfeqartuaannarluni. Taakkuuku aporfiusartut assigiinngitsut qanoq qaangerneqartariaqartut? Takusinnaasariaqarparput. Oqartarpunga uanga upernaaq saqqummeratta. Takusinnaasariaqarparput qallunaat nunaata qanoq ililluta nunarput aqunnera. Aquppaatigut Royal Arctic Lineikkut aqutarivaat makkua killilersorlugit. Piffissanngorpoq uagut nammineq takusinnaasariaqarlugu nammineerluta aamma sapinngitsugut aamma aningaasat nammineerluta silarsuup sinneranut isumaqatiginniutigisinnaasagut amerlagaangaartut takusinnaanngitsutut ippagut. Aporfiup pitittariaqarpagut. Uani taava Facebookimi apeqqutinut ingerlaqqeriarutta. Abel Olsen aperivoq: Uanga apeqqutigerusuppara partiinut tamanut. Kikkut. Naak, taqqamani. Aaqqitaanngualaaraat. Kikkut sulissutigerusunneraat meeqqat tapiisa tunniunneqartarnerat, meeqqanut tamanut tunniunneqartalernissaat aammalu assigiimmik meeqqat pisalernissaat kikkut sulissutigerusuppaat, meeqqat pisuussuteqanngitsut angajoqqaat isertitaqqortunerat pissutigalugu pissaarutsinneqartarnerat tulluannginnami. Meeqqat tamarmik tapiissalernissaat kikkummita sulissutigerusuppaat? Partii Inuit. Uagut pissusissamisoortutut isiginngilarput. Inuit nammineerlutik kiffaanngissuseqarlutik akisussaaffiannik ineriartortitsisinnaanermillu arsaartuineq. Inuup nammineersinnaaneranik arsaartuineq pissusissamisoortutut isiginngilarput. Tupigusuutigisama annernartut ilagisaat ippassaq taalaarusuppara. Naalakkersuisut siulittaasuat oqarmat suuffamut igiinnarluni aningaasarsiorsinnaaneq taanna uanga uummatikkut annerpunga. Suna taanna oqaaseq pineqartoq? Taava meeqqat aamma taamatut pilersussavagut ineriartornerani. Tassa imaappa una meeqqat tamarmik tapiissalernissaat sulissutiginiarpisiuk imaluunniit sulissutiginianngilisiuk taanna ersarissoq? Isumaqarpunga akissutiga ersarissoq. Pissusissamisoortutut uagut tamanna isiginngilarput. Pissusissamisoortuunngilaq. Pissusissamisuunngilaq. Katsorsaqatigiinninngaanniit ilissi qanoq taanna isumaqarfigasiuk meeqqat tamarmik assigiimmik tapiissalissappat? Katsorsaqatigiinni siusinnerusukkulli oqaatigiuartagarput aamma maluginiartagarput meeqqat qisuariartarnerat, meeqqat nalunngilagut qanoq malussaritsigisartorujussuit, pingaartumik meeqqat atualersimasut aammalu meeqqat imminnut attaveqaqatigiinnermikkut, paasissutisseeqatigiittarnermikkut qanoq iliuuserisartagaat isumaqarpugut pingaaruteqartut maluginiassallugu. Meeqqat ilaasa paasisinnaanngilluinnartarpaat soormi kammalaatertut tapisisoq nammineerluta tapisisinnaanani. Pissutsit taamaattut isumaqarpunga eqqartorneqaqqittariaqartut, meeraq qitiusariaqarpoq, aamma meeqqap paasinnittarnera meerarlu aallaavigalugu qanoq iliuuseqarnissaq isumaqarpunga pingaartorujussuusoq. Tassa imaappoq nalilersoqqinneqartariaqarpoq tassa taanna. Uagut isumaqarpugut oqaluuserineqaqqittariaqartoq. Oqaluuserineqaqqittariaqarpoq, Demokraatininngaanniit ilissi oqaluuserineqaqqittariaqarpoq imaluunniit tamarmik taamani assigiimmik tapiissatinneqartalernissaat eqqarsaatigassiuk? Uagut Demokraatininngaanniit kaammattuutigineruarput taakkua pissakinnerusut tunineqartarnissaat. Kisianni ullutsinni isertitat eqqarsaatigalugit aningaasarsiornerput eqqarsaatigalugu nalilersuiffigineqaqqinnissaat oqallisigineqarsinnaavoq. Kisianni politikkerivarput taakkua pissakinnerusunut tunniunneqartarneri pissusissamisoortut. Nalilersuiffigineqaqqissinnaavoq. Atassuminngaanniit ilissi taanna qanoq isumaqarfigasiuk meeqqat tamarmik assigiimmik tapiissatinneqartalissappat? Una qiviarneqartariaqarpoq. Massakkut killigititaq pisartagaqarnissamut ila meeqqanut tapi. Taanna qiviaqqinneqartariaqarpoq passinneqarsinnaalluni. Pissutigalugu ilaatigut ilinniagaqarsimasut isertitaat immaqa qaffasinnerulaartut. Aamma naammattoortagaqarpugut angummassinnaaneq ajortut. Pissutigalugu lofti taanna ila killigititaq appasippallaarsinnaagami. Taanna qiviarneqarsinnaavoq passinneqassapput. Kisianni tamakkiisumik isigissagukku isumaqarpugut uagut Atassumminngaanniit tamarmik assigiimmik pisinnaasariaqarpaat. Suminngaanniit taanna aningaasalersorneqassasoq? Imatut aningaasalersorneqarsinnaavoq, tulleriisaanerit tamakkua aamma qiviarneqarsinnaapput ullutsinni isumaginninnermik isigissagaanni sullissineq. Tulleriisaarinermik qiviaagaanni aningaasat aamma tassaniittup ujartorneqarsinnaapput. Taavalu aamma suliffissap tungaatigut pilersitsiniarnermut assigiinngitsut suliniutigisat aamma pitsanngorsaavigalugit pigaanni pilersitsinermut pigaanni tamakku aamma nammanneqarsinnaassapput. IA-minngaanniit ilissi meeqqat tamarmik assigiimmik tapiissatinneqartalernissaat anguniarniarpisiuk? Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujussuuarput pissaqarnerusut nammaqataanissaat. Taamaattumik meeqqat tamarmik naligiimmik tapiissalernissaat uagut isumaqatiginngilarput. Pissutigalugu taamatut tapiissalerunik Taava aningaasat taakkununnga atortussaagamik. Taamaattumik taakku tapisiat allanut pingaarnermut atorsinnaavagut tamaasa tapisisalerneraninngaanniit. Tassa imaappoq assigiimmik tapisititsisalernissaq anguniarnianngilarsi. Suu. Tassaralluinnarpoq aamma. Siumuminngaanniit ilissi taanna meeqqat assigiimmik tapisitsinneqartalissappat? Siumuminngaanniit oqaatigusupparput meeqqat kinaassusersiorfigineqartariaqanngillat. Meeqqat tamarmik assigiipput nunatsinni. Taamaasilluni Siumup siuttuugallarami pilersikkaluaraa sipaaruteqarneq meeqqanut. Apeqqutaatinnagu meeqqat qanoq angajoqqaavik aningaasarsiaqartiginersut. Taamaattumik meeqqat immikkoortinneqartariaqanngillat. Assigiimmik pineqartariaqarput. Taamaattoqassappat aamma aningaasanik naleqartussaasoq, aningaasat taakkua suminngaanniit aaneqassappat? Ja, siullermik oqaatigeqqissavarput taanna meeqqat sipaarutissaanik immikkoortitsigatta aningaasassaqartereerparput. Pingaartikkutsigit meeqqat aningaasaqarnissaat aamma akissaqartittariaqarparput. Pingaarnersiuinikkut 5-6 milliard ukiut tamaasa agguaattarparput. Taamaattumik ajornartorsiutaasinnaanngilaq. Inuit suliffissaqartilerutsigit, suliffissanik ammaagutta aningaasanik isaatitsissuugut, taamaattumik aamma akissaqalissuugut annertunerusumik suli tamakkununnga. Qujanaq. Taava Facebookimi apeqquteqartut aamma ilaat ima apeqquteqarpoq Qooqa Lund Høegh tamanut. Uran sakkussiarineqarnissaanut ersisaarutigineqartuaannarpoq aammalu qanorujussuaq mingutsitsisinnaasoq. Sunamita allaava uuliassiortoqalissagaluarpat qanorujussuaq mingutsitsisinnaavoq aammalu sorsuutip sunaluunniit uuliaqanngikkuni orsussaqanngikkunilu ingerlasinnaanngilaq. Taava sunamita allaava uran piiarneqaruni aamma uuliaqallorneqassaguni isumaqarama uuliassiortoqaraluaruniluunniit aamma sakkussianut pilersueqataassammat. Kalaallit Nunaat taama allassimavoq. Uranisiorneq tassa sakkussianut atorneqartarmat uuliasiornerlu atorneqartarmat taakkua qanoq isummerfigissanerpasi? Uran sakkussiarineqarnissaanut ersaarutigineqartuaannarpoq aammalu qanorujussuaq mingutsitsisinnaasoq. Sunamita allaava uuliassiortoqalissagaluarpat qanorujussuaq mingutsitsisinnaavoq? Paasinerparsi ilissi? Kattusseqatigiinninngaanniit ilissi taanna qanoq isummerfigimisiuk? Nappaasoqarusunngippat siulliusinnaavugut. Siullermik erseqqissaatigissavara kattusseqatigiit partiiani orniginerpaajunngilarput imaani uuliasiornissaq. Tassa imaani uuliamik piiaasoqassappat, uuliamik nassaartoqassagaluarpat uuliamik piiaasoqarnissaa. Pissutigalugu imaq Kalaallit Nunatsinni inuussutissarsiutitsinni pingaarnerpaanut aallaaviuvoq, tassanilu sapinngisamik mingutsitsinaveersaarneq pimooruttariaqarparput tamarmiulluta. Taavali uranimut tunngatillugu tassani soorunami apeqqutaalluinnarpoq nunarsuarmioqatitsinni pissutsit assigiinngitsut. Aamma apeqqutaavoq nunarput qanoq annertutigisumik uraneqarnersoq. Ilumut tunisassiarineqassavaa imaluunniit tunisassiarineqassanngilaa. Tassani qulakkiigassat arlaqarput, siullermik pinngortitamut avatangiisinullu peqqissutsimullu attuumassuteqartut 100 procentimik qulakkeertariaqarpagut inuup peqqissusaanut avatangiisinullu uumasunullu assigiinngitsunut ajoqusiissanngitsoq. Taamaattoqassappat soorunami avammut niuernermi assigiinngitsut aamma nunarsuarmioqatitsinni isumaqatigiissutit qiviartariaqarpagut tassani. Qulakkiigassattalu ilagivaat nunatsinninngaanniit uranimik tunisoqassagaluarpat taava taanna pinngitsoorani sorsunnermut allanilluunniit inuiaqatigiinnut akornusiinngitsumik kinguneqartariaqartoq. Siumuminngaanniit ilissi una uran sakkussiarineqarnissaa uuliallu, uuliasiortoqalernissaa apeqqutigineqarpoq. Taakkua arlaatigut qanoq isummerfigaasigit, assigiippat imaluunniit assigiinngilaq uranisiorneq uuliasiornerlu arlaat pingaartinneqarnerussua? Tassa uagut Siumumut tunngaviusumik isummerfigisimavarput manna, taanna IA-kkut peqataaffigisaa tassa nul tolerance imaappoq uranimik piiaanissamut tunngatillugu uagut Siumumi alloriaqqissimavugut. Nunami maani atuisinnaatitaanermut, qanoruna aatsitassarsiornermut tunngatillugu nunamik atuisinnaatitaanermut periarfissaq ammaanneqarmat, taava uagut Siumumi isummersimavugut imatut urani makkua aatsitassat piiarneqarneranut atatillugu akuutissaq taanna urani nunameereerami. Taavalu taakku killissarititaasut iluanni, EU killissarititaata iluani tunngaviusumik isummerfiginikuuarput biproduktitut, tassa piiakkap saniatigut aningaasarsiorfiusinnaasutut ammaakkumavarput. Aamma isummerfigisariaqaratsigu nunarsuarmioqataanitta iluani periarfissat assigiinngitsut aningaasarsiorfiusinnaasut nutaat aamma siunissami ornitagut taakkua tikkuussissutaasumik uagut periarfissiissutigereerparput. Urani aamma akuutissaavoq assigiinngitsorpassuarnik sorsunnermut attuumassutilinnut, attuumassutiliinnarnut atorneqanngilaq. Mobiltelefoninut teknologiimut assigiinngitsunut sorpassuarnut atorneqarluni massakkut atorneqartarpoq. Taannalu toqqammavigalugu aamma uagut Siumumi tapersersorparput EU-mi killissarititaasut iluanni urani biproduktitut, tassa piiakkap saniatigut atorneqarsinnaanera. Qujanaq. IA-minngaanniit nalunngereerparput uani ataatsimeersuarnermi erseqqissaqqikkissi uranimut naaggaarluinnartoqassasoq. Kisianni aatsitassagut suna tamarmi uranimik akkoqalaartuaannarpoq. Sooruna alloriaqqikkusunngitsusi? Inuit Ataqatigiit uranimik naaggaarnerput taanna qangarsuarli attapparput pissutissaqavissumik. Tassami oqaraluarputit sunaluunniit uranitaqalaarsinnaasoq. Aap, taamaappoq. Kisianni aamma qinngornera annertuallaalersinnaavoq, qinngorneq ulorianartoq, kræfteqalersuutaasinnaasoq, toqunartuvik, uumassusilinnik tamanut, inunnut, uumassusilinnik tamanut, nersutaatinut, nunami uumasunut suugaluartunulluunniit ulorianarluinnarsinnaalluni. Taamaattumik tassa urani qallorneqassagaluarpoq maani nunatsinni, aamma Siumukkut kissaatigisaattut allallu biproduktitut, tassa qallukkap allat saniatigut aamma qallorneqassagaluarpat taanna uagut akuersaarsinnaanngilarput pissutigalugu aamma sakkussiornermi, sakkussiarsuarnik aamma atorneqartuummat urani. Ila maannakkut malinnaagiuarparput tusagassiuutitigut Iranimi qanoq pissusilersortoqarnersoq. Nunarsuarmioqatigiit tamaavimmik akerlerisaannik sakkussiarsuarnik atominik tunisassiorniarlutik aallartisarniarsaripput, aallartereerlutillu uranilu taanna pissarsiarisarpaat sumik tamaaninngaanniit. Aamma uagut akisussaaqataaniarpugut nunarsuarmi eqqissiviilliornerulernissamut. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Taamaattumik uranimut naaggaarluinnartuuvugut aamma saniatigut allat, tassami qallukkat allanut ilaatillugu qallorneqassagaluarpat. Kisianni nunatsinni periarfissaqarpoq allanik. Tassa soorlu taqqavani pillavaat alannguanik taasartagaanni. Ujaqqat pilerigineqarluinnartut taakkua uranitaqanngivissut qallorneqariaannaapput ajornartoqanngilluinnartut. Atassuminngaanniit urani imaluunniit uuliasiorneq, sorliit arlaat ilissi orniginarnerutippisiuk? Siullermik Qooq Qaarnersuminngaanniit apeqqutinik qujanaq. Oqarsinnaavunga Atassumminngaanniit, urani uuliasiornermik imatut annertunerusumik nikingassutissaqanngillat, imagutserisinnaanera tungaatigut eqqarsaatigissagaanni aamma. Atassumminngaanniit uagut nultolerance peertikkusupparput, patsisigalugu suliffissanik pilersitsisinnaammata. Soorunami taama isiorniaraanni aamma avatangiisit mingutserisinnaaneq aamma tamakkua eqqumaffigineqarnissaa aamma siunertarivarput. Una uagut piumasorujussuuvarput, ila aatsitassat soorlu nammineerlutit oqartutit, aatsitassat sunaluunniit ujaqqat sammigaanni uranitaqalaanngitsoorneq ajorput. Ila killilerlugu, loftilerlugu, taanna piviusunngortikkusupparput, suliffissanik pilersitsisinnaammat. Aamma aningaasanik nunarput pisariaqartitseqimmat. Una uanga tupigilaarusuppara Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Inuit Ataqatigiit naaggaarluinnarput. Naaggaarluinnarneq soormi taava misissuiusussappat? Ila, apeqqut. Partii Inuit, ilissi una uranissiorneq imaluunniit uuliasiorneq arlaat orniginartinneruisiuk? Siullermik uuliasiornermut tunngatillugu imartatsinni naaggaarparput, pissutalu pisuussutigut tassani inuussutigisinnaasavut tunisassiarisinnaasavut tassani pingaarnerutillugit illersoratsigit. Illuatungaatigut uranimut tunngatillugu taanna sillimaniarnikkut Upagaluarsimanikkullu imaluunniit qanoq mingutsitsisinnaanera qulakkeersimatinnagu, qanoq suliarissallugu imaasiallaannaq naaggaarlugu angersinnaanngilarput. Kisianni maannamut paasisagut malillugit naaggamiippugut. Tassami oqartoqartarpoq aamma sorsunnersuarut tulleq pinngorpat inuit imminnut nungussapput, taava tulliani sakkuussaaq anaata kaataq. Taanna uagut qinersinnaanngilarput. Demokraatininngaanniit ilissi una apeqqutip paasineratut uranip siorna taavalu aamma uuliap siorna tamarmik ulorianartuupput. Soormi taava uranisiortoqassanngila. Taanna qanoq? Aallaqqaammut oqarusuppunga neriuppunga uanga mobiilera uranitaqanngitsoq. Kisianni uranimut tunngatillugu eqqaamaneqassaaq naalakkersuisooqatigiusugut, isumaqatigiissuteqaratta Qoornumi taanna puiullatsiarneqartannguatsiarami, tassa peqqissutsimut avatangiisinullu innarliinngippat uagut oqariartuutigereernikuuarput Demokraatit tungaanni uranisiornissamut ammalluta. Kisianni nunarpassuit aamma nunat tamalaat akornanni FN-imi isumaqatigiissut malillugit uranimik tunngassutilinnik nunanut makkununnga Iranikkunnut eqqartorneqartuaannartunut tunngatillugu aalajangersimasumik suleriuseqartoqarpoq, aamma taakku soorunami malinneqassasoq uagut qulakkeertussaassavarput, kisianni imatut annertunerusumik assigiinngissutissaanik uanga ilisimatoorsuartut imminut inissikkusunngilanga. Qujanaq, tamakkerlusi isummersuutigereerparsi. Apeqqutit tulliani ingerlaqqissagutta Arnaarannguaq inuusuttoq apeqquteqarpoq. Apeqqutigerusullugu qineqqusaartunut paaserusupparput aalisartut aalisarnissamut akuersissummik qinnuteqarnerminni aalisarsinnaanermut allagartaq 1500 koruuneeqqaarlutik pisinnaagaat, soormi savaatillit aalisartutulli pineqassanngillat. Maani nalitsinni aalisartortagut tapersersornaqaat, artukkerneqartuaannarnerili naammaginanngillat. Ukua sooq savaatillit aamma 1500 koruunimik akiliisalissanngillat, taanna apeqqutigineqarpoq. Partii Inuit. Eqqortuusinnaanngilaq inuk suliartorniartoq 1500 koruuneeqqaarluni akiliissappat. Taanna isumaqarpunga isumaatsuliornerusoq massakkut ersersitsisoq nunamut ingerlatseriaaseq inuit qanoq qimallugu ingerlatsisoqalersimatiginersoq. Inuit ingasakkami taanna massakkulluunniit aalisarnermut tunngassutit akuersissutit qanoq inissisimarpiaanersoq suli erseqqissumik aamma atuisut ilisimanngilaat, sukkunuuna akuersisoqassasoq, sukkunuuna akuersisoqassanngitsoq. Taanna isumaqarpunga aamma tassami tupinnarpallaaqaaq inuk suliartorsinnaanngilaq akileeqqaarluni. Inuusuttut tunisassiorniartoruna taanna taassuma iluaqutigisinnaanera qaffatsittariaqarparput illersorlugulu. Tassa imaappoq savaatillit naamik, akiliisariaqanngillat 1500 koruunertik. Atassuminngaanniit ilissi taanna qanoq isummerfigivissiuk, savaatillit aamma 1500 koruunertalissappat aalisartut assigalugit? Arnaarannguaq apeqqutaanut qujavunga. Una taamatut aalisartut ila 1500 oqartut akiliillutik tunisassiornissaq. Soorunami uagut taanna tapersinngilarput. Ila benzinimik akissaqanngissinnaavoq ila. Inuuniitigigami taava taamatut akileeqqaarluni aatsaat tunisassiissanik qanoq isilluni taava uumaniassagamik. Soorunami aamma savaatillit 1500 oqarnissaa uanga soorunami aamma taanna akerlerivara. Oqarluaannarsinnaavugut uanga Atassuminngaanniit tapersinngilarput taamatut aalisartut 1500 oqarluni aatsaat tunisassiisasut. Immaqaluunniit 1500 oqarluni aatsaat inuuniarsuassasut. Siumuminngaanniit ilissi savaatillit aalisartut assigalugit akiliisalissappat? Siullermik Arnaarannguup iluarinninnginnerujussuaq isumaqatigeqaara. Piffissarujorujorujussuaq atorlugu illuatungiuppugut 1500 koruunimik akiliisitsalernissaq aalisartunut assartarlugu. Kisianni ikinnerussuteqarpugut. Ikinnerussuteqaraluarluta suli kimigiserpugut aamma amerlanerussuteqassagutta taanna iluarsissavarput. Kisianni assigiinngissutaat savaatillit aalisartullu, savaatillit, savaatitit paarivaat, paariuaannavippaat. Tassa massakkorpiaq paarivaat ullullu tamaasa nerisillugit. Sooq taava akiliisappat 1500 koruunimik? Naamerluinnaq. Naamerluinnaq, IA-minngaanniit ilissi savaatillit 1500 koruunertalissappat? Nå, Okay, tusaanngitsuugaluarikkinna utoqqatserpunga. Naamik, uagut isumaqarpugut savaatillit aningaasartuuteqarluareersut, aamma ineriartortitsinissamut maani nunatsinni Kujataani aamma isumalluutigisorujussuuvugut uumasuutillit aammalu naatitsinermik ingerlatsisinnaasut. Taqqavani aamma periarfissarpassuaqarami tamakku tungaatigut. Taamaattumik nammakkersorneqaqqittariaqanngillat. Aamma eqqaamalaartariaqarparput aalisartut aalisakkanik imaalillitsiaannaq qallorsinnaasaminnik 1500 kroner annertugisassaanngilaq. Taamaattumik tassa taanna allanngortissallugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit pilersaaruteqanngilagut. Kisianni una makkua inuussutissarsiutit nutaat aamma aningaasarsiutiginiagassagut siunissami. Aamma ila siunissamut ungajissumut aamma isigaluta inuiaqatigiit atugarissaarnerat utoqqartagut amerliartortut pilersuisussat ikiliartortut meerartagut peroriartortitassagut peqqinnartumik inuusuttortagut aamma ilinniagaqarnissaat akeqanngitsoq, peqqinnissaqarfik akeqanngitsoq, tamakkua aamma eqqarsaatigalugit isumannarniarutsigit, taava tassa aamma tamatta aamma pilliuteqartariaqarpugut, aamma aalisartut, aamma uagut tamarmiullutalu, aammalu pisuussutit iluamik atunngisagut aamma iluaqutiginiartariaqarpagut, assersuutigiinnarlugu. Tassami maannakkut tamatta pilliuteqassagut soorlu taava savaatillit 1500 koruuniissanngillat. Savaatillit tassa taakkua inuussutissarsiutiminni ineriartortitsiniarnertik taanna annertuumik massakkut aallutileruttorpaat, aamma naatitanik aamma ineriartortitsiniarlutik inuussutissanik imminut pilersornissarput aqqutissarigatsigu. Aalisariarluta, aalisaaterput aamma kivikkutsigu tassa aamma qaqeriaannaasarpagut, kisianni savaateqarneq naatitanillu ineriartortitsiniarneq taanna ajornakusoorneroqaaq. Ajornakusoorneroqaaq, akiliisoqartalissanngilarlu. Ilissi Demokraatininngaanniit 1500 koruunertalernissaq sulissutigissuisiuk, savaatillit akiliisalissappat? Naa, imaattoq inuussutissarsiutit taakku marluk qanoq assersuutissallugit sanillersuutissallugillu ajornakusoortiusappat, taamaammat sulissutiginiakkatut uagut toqqaarinngilarput imaluunniit orniginngilarput. Naa. Taakku assigiinngippallaaqqaat, Demokraatit aamma isumaqarput. Kattusseqatigiinninngaanniit ilissi qanoq taanna isummerfigasiuk, savaatillit akiliinerusalissapput? Uagut Kattusseqatigiit Partiiani eqqartorsimanngisaannarparput akiliisitsisalernissaq. Aamma aalisarnermut tunngatillugu oqaatigisariaqarpoq aalisarneq pillugu inatsit ukiorparujussuarni allanngortinniarneqarluni suliarineqarsimavoq. Aamma uagut naalakkersuisunngunngikkallaratali. Taamanikkullu siunertarineqartut ilaatigut 2008-mi aningaasaqarneq pillugu nassuiaammik takusinnaavagut. Taamanikkut naalakkersuisuusut anguniagaasa ilagigaat sinerissamut qanittumi aalisartut 800-ninngaanniit 1000-it tungaanut nunamut qaqitinneqassasut. Tamakkununngalu ilaapput ilaatigut aalisarnerup nakkutigineqarneranut tunngatillugu aaqqissuusseqqinnissaq kiisalu aamma akit aalisarnermut pitsaanerulersinneqarnissaa siunertaralugu aalisarnermi akiliisitsisoqalissasoq. Taanna misiliineq ingerlavoq. Apeqqutaavorli siunertamut naapertuuttumik maannamut ingerlanersoq. Uagut Kattusseqatigiit Partiiani isumaqarpugut soorunami sunaluunniit aalajangigaq naassaanngitsumik atuuttuusinnaassanngitsoq aamma allanngortinneqarsinnaasoq siunertaminut naapertuutinngippat. Taamaattumik uagut isumaqarpugut nalilersuinermut tamakku aamma qaqinneqaqqittariaqartut. Qujanaq. Taava apeqqummi piffissaq ingerlalertupallannermut apeqqummi kingullermut Aqqalu Inuk Ingemann, avataaniit tikisitsisarneq suliartortunik, avataaniit tikisitsisarneq suliartortunik sukateriffigineqarniarpa? Naakannersumik tamassi akisinnaagussiuk Atassuminngaanniit siullermik. Avataaninngaanniit suliartortunik tikisitsisarneq sukateriffigineqarniarpa naatsumik? Massakkut apeqqutaavoq ajornartorsiutaanersoq. Kisianni aap, sanaartornermut eqqarsaatigigutsigu. Tassami sulisut massakkut suliffissaaleqisut sanaartornerup iluani annertoorujussuupput. Kisiannili takusinnaasarpagut aamma akunnattumik inissisimasartut assigiinngitsut. Taamaattumik massakkut inatsisaasoq malittaaqqissaarneqarnerusariaqarpoq. Siumuminngaanniit ilissi taanna qanoq isummerfigasiuk? Tassa Siumumi imatut isumaqarpugut, siullermik susassaqarfik Qallunaat Nunaata tigummivaa taakku nunap avataaneersunut tunngatillugu. Kisianni taanna uagut qitiusumik maani susassaqarfigilernissaa, akisussaaffigilernissaa eqqunniarniarparput. Ilaatigut aamma ullumikkut maani ajornartorsiutit sanaartornerup iluani takusinnaasagut aallaavigalugit nunat allamiut annertuallarujussuarmik tikeraartinneqarlutik sanasunik nunaqavissunik inagiisimallutik massakkut ullumikkut atorneqarnerat isumaqarpugut akuersaarneqarsinnaanngitsoq. Demokraatit ilissi taanna qanoq isummerfigaasiuk? Tassami inatsisit pioreerpoq kommunit susassaqarfiit arlaatigut inuttassarsiussisoqarnermi imaluunniit sulisussarsiussisoqarnermi. Nivinngaasimaanut qinnuteqaraanni taava piffissaq aalajangersimasoq ingerlareeraangat ajoraluartumik taava akuerisutut naatsorsuutigisarpaat suliffeqarfiit. Immaqa kommunit arlaatigut pingaarnersiuinerminni taanna suliarisariaqassuaq kisianni kommunit susassaqarfigimmassuk taanna uagut ataqqivarput. Kisianni una soorlu arlaatigut naatsunnguamik akisinnaagukku, tusartuaannarparput amerligaluttuinnartut tassa sukkut arlaatigut putoqqutaarallutik imaattoq. Arlaatigut sukateriffigineqassapput taakkua kommunit immaqa naammassisinnaasimanngillat? Naluara naammassisinnaannginnera taanna, immaqa kommunit nammineerlutik akisinnaanerugaat kisianni inatsisit pioreertut uagut naammagigallarpugut maannakkut. IA-minngaanniit ilissi taanna qanoq isummerfigaasiuk? Ukiaq Inatsisartut ataatsimiimmata Inuit Ataqatigiit kisianni aamma Siumukkut aamma avataaniit suliartortarneq pillugu inatsit maannamut piusoq atuuttoq sukatiterneqassasoq aamma siunnersuuteqarfigigaluarparput. Kisianni tassa ukiaq aporfiusoq uaniippoq taanna tamatta Siumukkullu uagullu Inuit Ataqatigiit aamma nassuerutigiinnarlugu aamma akuerigallaannartariaqarsimavarput kommunit una oqartussaaffigimmissuk. Kisianni qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput ila amerlavallaaleraluarput maannamut kangiamiut suliartortartut maani nunatsinni ajornanngippallaarujorujussuarpoq. Kisianni aamma uagut nammineq sulisinnaasortagut aamma uagut namminneerluta immitsinnut piumaffiginerusariaqarpugut. Ila uanga soorlu nammineq najugaqarfinni samani tuapannguani blokkini. Pingasunngornerit tamaavisa ullaarngaasiit aamma Thailandimiut eqqiaajartorput. Tassa pingasunngornerit tamaavisa takkuttarput ullaakkut eqqiaajartorlutik. Ila uanga allamik suliffeqartuunngikkaluaruma alaat tassani aamma suleqqajaqaanga. Kisianni taava taakkua qanoq iliorfiginiassuagut avataaninngaanniit ilinniarsimanngitsut. Tassa oqaatigereerikkattut ukiaq misilikkaluarparput partiit Siumut aamma Inuit Ataqatigiit taanna sukatiseriffigilaarniarlugu kisianni iluatsinngitsoorparput kommunit nunatsinni akuersisartuummata inatsit malillugu aammalu kommunit taakkua sisamat kommunerujussuit sisamat tusarniaavigineqartut tamarmik taanna peqataaffiginiannginnamikku. Tassa pissutsit taamaapput ajoraluaqaaq. Tassa piumaffigisinnaanngillat kommunit taamannak arlaatigut piumaffigineqarsinnaapput kisianni inatsit tunngaviusut nassartuartakkakka malillugit aamma aporfeqartuartarpugut tassa kommunit nammineersinnaatitaanerat inatsinni tunngaviusunni aamma illersugaammat. Qujanaq. Taava Partii Inuit una avataaninngaanniit suliartortartut sukateriffigineqassappat? Siullermik. Qanillalaarsinnaasugut. Siullermik tikereernikuunnginnamik tamaaniipput. Tassa taanna siullermik oqaatiginiarpara. Taava kommuni ataaniippoq taanna suliffeqarnermut inatsit taavalu taanna nakkutigineqanngitsutut isilluni maannakkut suliffeqarfiit isaatiterujuarput. Taanna sukatertariaqarpoq. Tikilluaqquagut nunat allamiut kisianni matu ammasutut tikilluaqqusariaqanngilagut. Danmarkiminngaanniit oqartussaaffik taanna misissortariaqarpoq, killilertariaqarpoq. Ilinniarsimasuuppata, ilinniarsimanngitsuuppata. Tikisinneri tamarmik killilersimaartariaqarput, pisariaqartitat aallaavigalugu. Tassa imaappoq sukateriffigineqartariaqarpoq. Taava kattusseqatigiinninngaanniit una naatsunnguaminngooq. Aappi, uanga imatut akerusuppara, sunaluunniit qinnuteqaat kineqartussaavoq. Massakkut inatsit inissisimanera naapertorlugulu 14 suliffeqarfiit akineqanngikkaangamik akuerineqartutut naatsorsuutigisarpaat. Taamaattumik iluarsisariaqarparput taanna. Qinnuteqaat akuerineqassooq, imaluunniit akineqassooq aamma. Tassa imaappoq sukateriffigineqarnissaat. Tassami akisariaqarpoq ila qinnuteqaat. Kinaluunniit qinnuteqaruni akineqaranilu naatsorsuutigisinnaanngilaat akuerineqarluni, taava inatsit taanna iluarsineqartariaqarpoq. Soorunami akineqartariaqarput taakku qinnuteqartut. Qujanaq. Tassa partiit tamassi qujanaq takkussinnaagassi unnuk piffissaq ingerlapallannermut. Tassa tamakkuupput ullumikkut angumerisinnaasavut. Arfininngorpat aallarnerfigalugu partiit tulleriillugit oqallitsittassavagut siullermik kattuseqatigiit partiiat. Partiinut tamanut aamma Facebookimi quppernerput facebook.com titarneq pungasoq qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaajumaarputit. Unnummut qujavugut, erniinnannguaq qallunaatut oqallitsitinnagineqassaaq, qineqqusaartut malinnaalluarisi.